Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 leh 2. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ leh Aˍronˍ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ g'a ca tuˉ tanˇ laˇ tuˬ yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lehˬ, nawˬ hui ve tawˇ htaꞈ na leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ g'a hpehˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha oˇ ve a shu le. G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ hpehˇ piˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ taˍ maˇ hpehꞈ. Teˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ geh lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ehˉ teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve, chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ committee กรรมการ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'a lehˬ jehˬ daꞈ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ leh, na g'a lawˬ lawˬ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ leh dawˇ cawˇ k'o g'a te ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ ve, hkaˆ laˇ ve lehˬ ca cawˬ puiˉ-a, te maˇ laˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'o chaw mawˇ ve dawˇ cawˇ leh te tuˬ cawˬ k'o g'a te ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hk'a sheh te ve teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ kaˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve haˍ ve yoˬ. Ca bon kanˉ teˇ hpaˍ bon aꞈ taˇ kaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te ve chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, hteˇ k'oˆ k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve htaꞈ tawˍ leh tsuhˇ leh maˇ dawˇ cawˇ leh te ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 50, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ geh k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ca lawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi a shu le, G'uiˬsha chi maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ k'ai peu laˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ tawˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh tawˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw chi teˇ hpaˍ bawˬ ve k'oˆ leh kanˉ leuˉ leh k'awꞈ nyiˉ te tcuh ve, liˇ kiˉ shiˍ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ chi g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ leh a shu hk'aw ca leh hk'a biˇ k'awꞈ te tcuh ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ paw la k'o, Niˍlaˆ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aw k'aw baˬ keu ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ a htoꞈ ma cawˬ taˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 ka nehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ lo awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ shu ceˬ g'a te tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve, tawˆ e ve yaˇ naˆ a hk'e le g'a tawˆ e tuˬ maˇ heˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ leh g'a tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le. Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ leh a laˬ hk'e awˇ a 30 k'awꞈ hk'e gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 35 leh 36 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ a taˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ a htaˇ, yawˇ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ leh dawˇ haˍ jaˇ leh kawˆ jaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haˆ tawˆ e loˬ k'oˆ ve, hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh hpoˆ tawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le hk'a biˇ biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ teˇ hpaˍ maˇ tiˇ pehˍ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, Niˉlaˆ iˉ kaˆ uiˍ hk'aw baˬ keu tcuh ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh chehˇ tcuh taˍ ve chi hk'e te ve, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ tanˬ leh, aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ tawˍ ve pa taw, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ g'a suh ve, yaˇ uiˍ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ ta, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ uiˍ k'oˆ ve chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ suh tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ tawˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ cawˬ k'o, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ oˇ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ kanˉ te tuˬ ve chi ve htaꞈ tawˍ paˍ tcuhˉ paˍ cawˬ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ te k'ai tuˬ ve law k'oˆ ve kaꞈ awˬ lawn chi hk'aw g'a mawˬ ve. Teˇ maˬ k'o, yaˇ toˆ shehˍ ma hpehꞈ ve, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ paw la k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˉ pehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ nyiˉ pehˍ. Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ, yaˇ paw tuˬ k'oˆ leh ca kuˬ la k'o k'ai k'o paw teh laˇ-o tiˉ te ve maˇ g'a tiˇ pehˍ taˇ k'oˆ leh heˍ ve. Chi hk'e te G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve pa taw, G'uiˬsha aꞈ kawˆ leh jawˇmawˇ aꞈ heˍ ve pa taw, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o jawˇmawˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ paw la k'o g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, nyi g'a te Moˉseˍ leh awˬ pa awˬ e, Moˉseˍ awˬ pa Aˍmaˍraˍ leh Yawˇhkeˍbehˆ yuˬ law k'o kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ ha pa shehˆ maˬ hk'a gaˬ hk'a leh faˉ ve ceˇ. Hawˍ hkawˇ maˇ hehnˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'a leh faˉ g'a ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ pa Moˉseˍ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, shehˆ ha pa hk'a gaˬ hk'a leh faˉ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve hkawˇ chi, Moˉseˍ paw la ve awˬ co-e htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ maˇ cawˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ chi Niˇlaˇ iˉ kaˆ lawˬ lo ca hehˉ la htaˇ, yaˇ ehˉ k'o hawˍ hkawˇ g'a kaˇ leh ca nyi htaˇ, pawˆ k'oˍ hk'aw Moˉseˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ Moˉseˍ tehꞈ meh piˇ ve, awˬ pa awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve Heˍbrehˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yaˇ miˇ awˬ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, nyi a nyi le G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve, teˇ hpawˇ lo k'o G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve maˇ la tuˬ ve yawˇ te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve k'oˆ ve chaw cawˬ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo k'o ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu a piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo neˇ haiˬ chi hk'a suh te ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha ve te, G'uiˬsha te ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Chi hk'e te G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ a ve mawˬ a ve kaꞈ nawˬ maˇ mawˬ pawehˇ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ le. Nawˬ g'a mawˬ a ve awˬ ceuˬ chi maˇ hteˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve tehꞈ mawˬ kaꞈ mawˬ a ve shiˍ a shiˍ a ve nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loꞈ leh maˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ ca biˇ la g'a tuˬ le. Maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ a kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ leh nawˬ mawꞈ k'aw mehˍ, mawꞈ k'aw meꞈ chehˇ a k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve le. Maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ gu te piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve le. Daꞈ ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ nawˬ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ a ve kaꞈ nawˬ maˇ g'aꞈ te k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi tawˍ ve tsuhˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, biˇ la tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ chi leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lehˬ, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ tehꞈ kuˬ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kuˬ tcuh taꞈ iˉ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ hui maˇ kuˬ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui maˇ te k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ, G'uiˬsha te tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ tcuhˇ g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ tawˍ ve tcuhˇ ve chaw, bon kanˉ te ve htaꞈ ca hkaˆ ve chaw, ca tawˍ ve chaw, nyi ma maˇ cawˇ maˇ te hpehꞈ k'oˆ leh ca tawˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ hui Pawˇluꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nuˇ juˆ ve aˉ taˍ htaꞈ nawˬ ca hteˆ ve awˬ nawˬ naˬ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Nuˇ juˆ tuˬ ve aˉ taˍ cheˇ ve htaꞈ nawˬ ca hteˆ ve awˬ nawˬ naˬ ve ceh yoˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ nawˬ hkawehˉ leh nawˬ maˇ dawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ leh nawˬ ca tawˍ ca tcuhˇ ve awˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ leh nawˬ luˬ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, nawˬ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ biˇ la tuˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ te k'o nawˬ maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh nawˬ G'uiˬsha yehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ nawˬ htaꞈ cuˇ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ te ve k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ te g'a kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ, nawˬ maˇ ga piˇ g'a kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ. Tawˍ ve tcuhˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ciˍ yaꞈ laˇ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ ve tcuhˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ htaˇ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ ve mvuhˇ hk'a peu-eˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sho tuˬ, maˇ htaw maˇ k'aˉ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ pon loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve baˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ lawn duˬ lawn hpu lawn shi lawn a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca puiˉ ve hk'e ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ nyi ma k'awꞈ g'uiˬ baˬ chehˇ baˬ chehˇ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ bon baˬ piˇ baˬ piˇ, naˬ hoꞈ ve awˬ ceuˬ mehˆ k'ai tuˬ k'ai tuˬ, ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo, Hkriꞈ ha pehˇ awˬ g'uiˬ shu htaꞈ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chehˇ htaˇ, shu po awˬ g'uiˬ hpehꞈ piˇ hpehꞈ piˇ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'a leh, Hkriꞈ po awˬ g'uiˬ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo, Hkriꞈ ha pehˇ awˬ g'uiˬ shu htaꞈ baˬ piˇ, awˬ g'uiˬ baˬ piˇ. Venˇbaˆ hk'aw k'a chehˇ ve chaw htaꞈ chaw htaꞈ awˬ g'uiˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mawˬ tuˬ, nawˬ k'ai leh Hkriꞈ awˬ lawn maˇ piˇ maˇ piˇ, mehˆ ve a lehˬ hpehꞈ piˇ, a lehˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ g'uiˬ chi, awˬ g'uiˬ chi, baˬ daꞈ jaˇ, baˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ha pehˇ awˬ g'uiˬ baˬ chehˇ ve, baˬ chehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma hk'aw lo,